Tipra Motha hapang khamani 3 bosor kana nai tong. Tabukbo samung kaham mungsa phano tangjakya kho. Phiyaba Tiprasani je leader rok simi le gari kwtal kwtal, nok kwtal kwtal, Switzerland, England gurilai tong. Hwnkhe chini Tiprasa bahai khe develop wngnai? Bwskangni o tai kisa jorao tamo tamo samung tangnani uansukjak tong? Belai belai khe hambai. Chwng jotono saimano, norokbo saimano. Maximum borok saimano je TTAADC o fund flowing bwswk wng. Je borok rang rohoro matra, kisisa aboni maximum no kormochari beton thang paio, development samung kisa, ekdom kisa torogo hai se. Tam khai manai chwng omo bai. Kwbangma adhibeshon wngma jagao je council wngma jagao budget 5000 koti, 6000 koti chwng swnamwi rohorkha hwnkhe, 500 koti, 550 koti borok approve khai rohoro budget. Ba 619 koti, 620 koti khai rohoro. Amo poisa pura pai rohorya norok jotono saimano. Tam khe development samung khainai. Chwng khaina muchungwi tongo, kwbangma project chini thani tongo. Chwng khai maya. Chwng jodi project abo state government rohorkhe borok abono approve khai rohorya. File khiklai tonio. Tam khainai sadi. Rang tongkhe samung khainai, rang se kwrwi yago. Tabuk Tipra Motha simi omtwi obostha o je kono party phano achugwi phaidi, borok samung khai maya wngnai. Karon yago rang puisa se kwrwi khe tamo samung khainai ba. Abo bagwi puila abo chwng sai tongo bar bar. Chwng tabuk solution nango, ADC o direct funding phano wngthung, jes phano wngthung. Am pore ADC no tamo khe a direct funding ma yagulo ba rang kwbangma phaima yagulo samung khaiya Tipra Motha rok khe, abo khe belai chaya wngnai. Phiyaba rang se kwrwi tamo samung khainai. Abo khe ani ekta kok tongnai hai se. Ar tei kaisa saka Switzerland, New Zealand, England guri lai hwnwi. Amo to actually ani thani kunu knowledge kwrwi. Borok thanglai phano mankha na, karon personal byaktigoto thangwi no mano. Gari gura to abo personal byaktigoto pailai no mano. Abo ki ADC ni rang bai da pai, ba ADC ni rang bai da borok thanglai jodi thangwi tongo hwnkha khe, abo khe ADC rang bai da thanglai, tamai thanglai, amo khe chasai norok khai naidi. Borok jodi thangwi tongo hwnkhe, borok thanglaima tang thani kunu news kwrwi, jodi nong thani news tongo hwnkha khe, a borok ayang thanglaimani abo khe ADC ni rang bai da thang, jara gari gura painai, abo khe ADC ni rang bai da pailai, abo bo norok as a media hisabe norok jachai khainani nong thani odhikar tongo hai. Hambai. Tripura hasteo kaisa laibuma Tiprasa rok thansa khe chongmari bachamani yagulo ADC hapango norok achugwi mankha Tipra Motha. Aboni yagulo hai nugwi mankha chwng, Bidhan Sabha o, obono puila kaisa regional party 13 jon MLA twi Bidhan Sabha o achukha. Achukmani yagulo kwbangma issue no twi government no chokrok kha, government against kok sakha. To phano sajagwi tongkho Tipra Motha BJP ni A team. Ta phirok tongkho. Jotono hambai, jara o video nai tongnai, joto news media channel no hambai. Naidi, politics wngkha abo emon ekta hapar. Politics o nwng tongmung chwng nukjagwi tongo, kwbangma bosor chini experience, norokni experience, jara nai tongnai borok bakha sai mano. Khoroksa tei khoroksa no ukologo nanglaiya, khoroksa ni ukologo tei khoroksa nanglaiya hwnkhe a jaga politics wngwi se maya, abo chwng sai mano. Jekunu issue, jekunu kogo phano ekta party tei ekta party ni sil chanai, ekta party tei ekta party ni sil chanai, nwng jeswk phano samung kaham khai tongdi, nwng jeswk phano samung khaina, samung kaham khaina bagwi nwng abono chesta nawi tongdi, phiyaba nini opposition party rok nono chajakya bodol rok abo sob somoi ukol nangnai no hai se. Abagwi actually chwngbo nukha kisu din rok trend choli tongo je Tipra Motha no BJP ni B team hwnwi kwbangma borok social media o nukha, kwbangma kisu borok saka. Phiyaba ani ekta message tongnai je Tipra Motha no je BJP ni B team hwnmani bo angle twi nukha, abono swkang mane borok bo ekta clarity rwna nang hai se. Haino ma kok bai sai mano, kwbangma kok sai mano hai se. Kok bai athuk kirok khagwi twi himano, tal bo khagwi twi himano, phiyaba nwng to abono khai phunuk nangnai, abo haino Tipra Motha no je BJP ni B team hwnmani bo angle twi nukha, bo jaga nukha. Tomung chwng jodi BJP ni B team hwnkhe tini chwng tini Tipra Motha rok government no achukjak wngkhamu, chwng tini government no achuk hwnkhe chini khoroknwi, khoroktham, khorokba minister wngkhamu, ba deputy CM phano mankhamu, kwbangma suk subida chwng nai mankhamu, phiyaba chwng norok nugwi tongo prai 6 mas, 8 mas lai thangkha. Tipra Motha rok Bubagra netritwo o chini 13 jon MLA tongo. Chwng tini bo chini BJP rok kwbangma ekta news phai tongo je BJP rok chwngno offer khai tongo, hai khai tongo, abo to internal bepar ba abo chini hai je party ni supremo ni bepar, abo to chwng oro sana thangya. Abo kwbangma borok chwngno kok silchawi tongo je BJP rok chwngno offer rwi tongo, hai rwi tongo, abo to ang ma puila forum saka, abo to jekunu party ni abo ekta kotor agenda tongo. Phiya ba chwng tomung Tipra Motha BJP ni je B team wng tongkha ba result rwma logo logi no chwng jehetu 13 jon MLA, chwng khoroksa o jaga opposition party ba birodhi dol neta chini tongo. Ekta opposition largest party hinmani chini jehetu 13 jon MLA tongo. Chwng aro ministry o habwi norok nukhamu, ang puila saka se minister wngwi mano chini party ni jara MLA tongnai rok. Tei deputy CM mankhamu kwbangma, je ta MLA tongnai rok tono subida nakhamu kwbangma je mane government power tongo je facility nai mano abo bo nai tongkhamu tini aram khe phiya norok nugwi tongo. Chwng 6 mas 8 mas wngma yagulo bo chwng BJP bai yak mili riya, chwng thangya. Ar kwbangma election o bahai khe chwng election ni swkang bo chwng BJP alliance wngwi chwng bachakhamu eba thanai Bidhan Sabha o je duita je kongmani uponirbachon ma chwng aro thangkhamu, ebo chwng to kun jaga thangya khe bo angle tei B team hwnwi chwngno saka abo je sanai rok borok bo ekta clarity rwkhe sao hai se ani kok mote. Hambai. Reason tamo tongna tabuk obo hai time no je o issue no public rok thani tubujakmani naharmung tamo na target sabo? Na, ani mote khe target to chwng jotono sai mano tabuk Tiprasa rok thansa, Tiprasa thansa wngwi tabuk Tipra Motha ekdom kwrak jaga o tongo, ekta regional party Tripura haste o ekdom tam sanai tabuk, chwng je tabuk opposition o tongma ba tabuk chwng Tiprasa rok thansa wngwi chini Maharaj netritwo chwng Tiprasa rok tai ek wng tongma nukha hwnkhe abo kwbangma chwng sai mano Tripura rajyo o jotota bosor election wngkha, jotota rajniti o nukha, sob somoi Tiprasa rokno divide and rule policy khaiwi borok khomota o tongo hai se. Bo Debbarma, bo Riyang, bo Chakma, bo Kaipeng, bo Koloi, bo Molsom hwnwi kwbangma abo rajnitik agini je dol rok khagwi bini ukulok bono nangro, bini ukulok bono nangro, amtwi khe borok power chao hai se. Ar ekta tei ekta jinis nukha norok nugwi tongna. Je kunu rajniti dol Tiprasani vote sara ba Tiprasani je vote jedin kwlailiya hwnkhe a party bo tei government phaimaya wngthang norok jemon CPM nukha na 25 ta bosor borok je government chamani aphuru tam nukha ba Tiprasarokni vote, Tiprasarokni maximum vote thango ST seat to borok already nukwi manbaio, general seat o bo je Tiprasarokni vote bai habo borok manwi thango. Je 2018 o CPM ni dige Tiprasa vote daliya, aphuru bo IPFT no hamjagwi, Tipraland no hamjagwi, jehetu BJP IPFT alliance no maximum Tiprasa vote rwkha, BJP IPFT government wngwi thangkha. Tabuk nugwi tongo Tiprasa rok thansa wngjak jotono ta Tipra Motha o. Abono swbainani, abono tamkhe swbainani tabuk borok ang chokar no choli tongo hwnwi ang uansugo, chwng jotono sai mano. Bisingtwi kwbangma sorojontro choli tongo je Tipra Motha ni thansa no tamo soknani, borokno brain wash khainani je tabuk Tipra Motha BJP ni ta paijak, hai paijak hwnwi abo ekta chini Tiprasa ni thansa no swbaina bagwi sorojontro choli tongo bisingo hai se abo chwng sai mano. Chwng amtwi no uansugo, hambai. Nwng Dear BD no naikha kaisa channel ni bisingtwi awaimung khlaijakmani. A jaga o abono naiwi bo hai khe bujikha, abo khe bo sak baithang samani da. Bui samani hwnkha hwnkhe a jaga o nwng ki video evidence nukha bui samani proof soho. Bo hai khe nwng abono clarification sannai abo. Nukha, ang tor bung sana thangliya, ang to controversy wngwi mano ulo. Chwng nukha, chwng to prai YouTube, social media chwng thangwi tongo, chwng nugwi tongo. Phiba ang khe puila phuru no saka, bo angle twi Tipra Motha no je BJP ni B team hwnkha. Abo khe keboni kok bai de bo saka, ba keboni direction da phaikha. Amo bo, bo ano clear di khaya, bo nukha sakani ekta ang je man bini point nukmani. Abo kintu mane khoroksa ang bektigoto hisabe ang ani je party ni wngwi ang a kokma sanai. Ekta rajniti dol no hothat sa phai amtwi khe samani abo to belai, belai chaya kwlaio, kintu bini thani je ba mane borok thani kunu proof da tong. Ang to puila saka chini thani kun mane tomung Tipra Motha BJP ni B team nungwi tongo hwnkha khe ang to puila phuru saka je kwbangma subida tini government no hawi borok nakhamo phiya chwng Tipra Motha naiya ekmatro Tiprasa rok Maharaj bar bar sai tongo. Chwng chini dabi Greater Tipraland no chwng abono chwng jibon phano compromise khaiya. Greater Tipraland je dino mannai ba eba Tiprasani je solution chwng je dino mannai chwng abo uansuknai chwng tam khainai khaiya. Chwng chini first Tipra Motha chini bagwi party chwng mane chini party swkang ya. Chini dopha chini Tiprasa swkang. Chwng Tiprasa mwthangna hwnwi se chwng Tiprasa vote rwmani. Tiprasani dabi daba tubuna bagwi se chwngno Tiprasa vote rwmani. Abo bagwi chini first chini priority chini Tiprasa tongnai. Chini Tiprasa dabi daba chwng manma pore chwng uansuknai tam khainai khaiya chini Supremo tong party ni head tong chini Maharaj tong borok uansuknai. Phiyaba ani ekta no kok tongnai bwskang salo kunu evidence sara kunu proof sara amtwi khe ta sana wngthwng. Thik ase bo abo bo angle twi saka tabri saka abo to bon thik khe sai manai phiyaba bini thani bo ang jesa sai ma mote abo kunu evidence kwrwi abo kebo na kahare a bisingtwi abo ang puila bo saka chokrano choli tongo a jaga thik khwnaui amtwi rok salai kana hinwi ang uansugo. Nwng tamo hwnai je opposition party ni leader chup, mungsa kok saya, birodhi party ni MLA rok chup, mungsa kok saya. Norok Tipra Mothani maximum leader no abono mane khwnawi sohoj oko bai gosi nahar manliya. Nwng le bahai nangjak, a jaga o opposition party ni leader chuk, Tipra Mothani leader rok chuk, mungsa kok saya, government no support khai tong. Bastob da bo? Na, abo to bastob wngwi maya, norok kisudin swkang chini LOP hinthwng, kwbangma chini MLA temla rok bo aboni bepare saka. Abo to chwng je ekdom chup abo ya. Phiya ba ang tei kok sawano, chini oro Tripura rajyo prai no politics o nukjago. Jephuru Tiprasarokni kunu ekta manthai sokthai ni chwng auk tongo hwnkha khe, kunu na kunu ekta issue tubui, a issue no borok divert khainai hwnkha se. Jero chwng ta Tipra Motha ro chwng tabuk straight forward, chwng tamo nang hwnkhe Tiprasa solution nango, Tiprasani bagwi chwng choba khai tongo, Tiprasarokni dabi dawa tubuna nango, haisa Tiprasa tei bachiliya. Chwng tini nijini hao chwng 31%. Bwsang salo chwng tei kwmanai, chwng abagwi chwng saimanwi tongo, chwng jotono saimano, chwng jotono Tiprasa, Tiprasa sajak chwng komor naikha, abagwi chwng dabi daba chwng dakhe twi man chwng nai tongo, abagwi chwng straight forward chini single demand chwng Greater Tipraland eba constitutional solution bo chwng choba khai tongo. Phiya ba kisu borok rok abo nai tongo je a dabi daba no abono bo divert khaiwi bo tanga nai tongo hai se. Abagwi ang amo kokthai chini ekta je sanai rokno bo jara chini MLA tongnai rok, jara opposition chini leader tongnai, borok bo obono statement ri tongo. Phiya ba nong through twi ani ekta message tongnai, eda bida chwng saimiya, phiya ba chwng si nango, si wngkha constitutional solution chwng nango, chwng a si je constitutional solution Tiprasani chwng abo chwng choba khai tongo. A A B abo wngkha ang je uansukma mote chini dabi no, chini je nasikmung no abono mind divert khainani, a chini demand no divert khaina bagwi ekta sorojontro ni bagwi borok amtwi kok tisai tongo hwnwi ang uansukgo hai se. O kok silchamung no kebengwi je phirokmung rwnai rok, koktwma bai khainai rok, borok no se defamation case khlaijaknai. Nwng tabuk sai tongo, nwng bo defamation case khlaijaknai bahai ma tongo? Na, defamation case to abo to omo bai ang to jehetu ang puila phone saka rajniti haparo kwbangma kwbangma borok kok silchalaio. Nangwi bo silchalaio, nangya bo silchalaio, nangwi bo salaio, nangya bo salaio. Phiya ba abono case test amo to ang aswk matter hai, abono ang matter romya, tamni hwnma khe ekta no ani matter wngkha, chwng Tiprasa rok je jagao straight forward chini Tiprasa hamkrai bai chwng thangwi tongma jagao. Ar tei khe jaga ang nokno ekta kok clear khaina muchungo. Jephuru phano chini Tiprasa rokni mungsa mungsa dabi, demand chwng khorang tisao, buini bosong chwngno phaikhe bo nokno riya, chwng maya hwnwi rok chwng bisi sama nukya. Chini bisingo no chini neta montri no a khorang twi salai chwng prai no nugo. Jephuru chwng tak Greater Tipraland sanwi tongma jagao buini bosongni borok ta BJP no hwnchino, soyong chief minister phano hwnthwng, boni kwbang minister phano hwnthwng, nwng bono koijon sama nukha ba je norok ma Greater Tipraland abo sanmani wngya maya hwnwi sabo saha hwnkhe chini je leader wng sao hai se, chini Tipra leader ono party tabuk CPM party tongnai rok bo sao, BJP ni bo je Tipra tongnai rok sao. Hwnkhe ani ekta request tongnai, puila chwng ese Tiprasa chwng jati no ma mwthangnai. Chwng jati, ang poro rajniti, jati tongo rajniti tongnai, ha tongo rajniti tongnai. Tini ha tongo khwna CPM, khwna Congress, khwna Aam Aadmi Party, kwbangma party wngwi mano. Phiya chwng se tongla, ha se tongla, dopha se tongla hwnkha khe, a jaga niji bai niji case rwlai ba tamo wnglainai, niji bai niji dus rwlai ba tamo wnglainai, niji ni salai ba tamo wngnai. Chwng jeta Maharaj netritwo chwng amswk sujuk kaham. Khoroksa bo hai leader orta phaijak. Chwng bi leadership bo chwng Tiprasa kun twi maliya hwnkhe, ang le uansuk Tripura haste o tei kun leader kwrwi, kun neta kwrwi je Tiprasa mwthangwi mani ekmatro Maharaj tongo. Bini netritwo o Tiprasa jodi mungsa wngkha wng sinai, hai khe ang tei kun nukjakya bagwi amtwi silchamung chwng as a Tiprasa puila ma uansuknai, ang pore bo BJP, bo CPM, bo Congress, bo Motha ma uansuknai hai se. Chwng swkang Tiprasa bagwi je silchalaimani aborokno chwng ma mwthangnai hinwi ang uansugo. Ar case matter nwng je swngmani, a case matter ba defamation case rwna hwnmarok, amorokno ekta side o tongmani chao hai se. O jaga nwng bai ang kwbangma sorojontro chwng choli tongo, chwng ang puila phuru saka. Tabuk chwng pai nukjago, media rogo nukjago, tin char group wnglaijak. Tamo rajniti dolo bo tin char group wnglaijak. Tam sana joto jaga chwng twi khai tong Tiprasa rokno abo chwng seno chwng Tipra thansa wngkha hwnkhe chwng mungsa mungsa wngna abono borokni bwskango kirimung tong hai se. A bagwino ang uansugo je rajniti bo chwngno diplomacy khai part part khai tono. Nwng media dolo chwng prai no nugo. A baksa ni kok nuk chajak phano wngwi mano, phiya nwng oro nukjagwi tongo. Oi bo kisa kisa kereng, kisa kereng wnglaio. A bagwi aborokno jotono mwthak lai ani mote hwnkhe jotono thansa puila uansugwi dopha Tiprasa tamo mwthangnai. Aboni abo jani profession o thangwi ba jani rajniti dolo thangwi uansugwi chalai hwnwi ang uansukgo. Hambai. Diplomacy ba controversy tabuk norokni party ni khoroksa EM bini sak baithang je o channel. Party ni khoroksa EM A party no bini channel twi party ni against o, ADC government ni against o, tei khoroksa EM ni against o, tei kaisa department ni against o kok sawi tongwi tongo. Bahai ma tong abo khe? Na, abo to actually EM ni channel malik hinwi abo to chwng agi sai mano. Phiya ba ang chini thani kisa news tongmani, ba khobor tongmani, bo jephuru EM mani pore, bo to tabuk channel ni MD ba kuliya na hinwi chini thani khobor tongo. Tabuk tei khoroksa borok chalok na channel no. Hwnkhe news channel to news channel lamao thanai. Chaya hwnkhe ani mungwi chaya sajaknai, bini mungwi chaya sajaknai, kaham hwnkhe ani mungwi kaham sanai, hamya sanai. Abo to channel ni ba je kunu por. Phiya ba nijini party ni kok sao ba silchao abo to bo channel ni bepar. Ang to abo, ang to tamni sanai. Karon ang je saima mote bo thik ase EM, agi bini channel tongmani abo. Tabuk to bo EM ma pore to bo channel malik na kokliya. Bini je kunu borok ba bini sinijak borok ba bini channel chalokmani ta bui phano wngwi mano. Abo rok tei achukma salainai. Chwngbo prai nugo kisa misa keter meter message mane tamsa news rok nugo. Phiya ba news channel to ani mote ta news channel to jotoni bagwi ma rw hai se bo to neutral ma tongnai. Tini ang jodi Tipra Motha jodi ang hamya wngwi tong hwnkhe hamya ma swinai, BJP hamya khe BJP ma swinai, aro to kebo nini ani hwnna kok ya. Phiya ba hai phano jodi chao no chaya hinwi swnamwi tongo hwnkhe tabuk to achukma salainai. Je manwi wngya no wngo hinwi tongo hwnkhe tabuk to belai chaya. Amo achukma salainai. Abagwi ani mote chwng ang teisa prai nugo. ADC government ni birode kwbangma borok nangjak ukologo. Kwbangma chwng prai nugwi tongo news channel rogo. Bishes khai Bengali newspaper rogo, Tripura channel rogo aswk nukya. Bengali newspaper rogo, media rogo nugwi tongo kwbangma oprochar khai tongo kwbangma nugo. Abo to rajniti no puila phuru sakha, khoroksa khorok dui se laio, tei khoroksa rajniti dol oko twlangwi swi rwo, hai swi rwo, abo to chwng nugo, abo to swabhabik wngnai no hai phano jodi kaham ni jaga kaham tongnai, hamya jaga hamya tongnai, abono achugwi ma salainai hai se. Tamo jora to, tamo sinai ADC ni health department no doctor kwrwi, bithi kwrwi, o jaga o malaria manjak, o jaga o, ADC hapang ni dus tongo hwnwi kaisa phano koktwma bai mung khlaima khe nukya. Kintu tei kaisa EM, tei kaisa department ni against o khe room kwcham rwo, PO office no chuwak nwngo, thik mote wngya, corruption wngwi tongo, aboni khe kok sichang khe ki soida? Na, room kwcham rwo hwnwi news kamo tangbo nukha, abo to already chini EM Rajesh Tripura bo already video footage sobo rwkhanai bini social media ba je khainai rok bo rwkha, abo to room kwcham ya, ano puila phuru sakha bo allegation rwlai hai se, room swnamma video tongo, uko tongo, abo to already bo clear khe rwkha je abo news false, omo to romjagwi thangkha hai se. Ar kwbangma tei kaisa news nukha PO office o chuwak nwnglaio hai nwnglaio hwnwi, abo to ani thani to evidence kwrwi hai ma tongo, abo ani bukhuk bai salaima kok se. Karon ekta PO office rogo to chuwak maikham cha nwnglai abo to amtwi tongna kok ya. Abo ni to kunu evidence ang to nukya social media o norok nukha saimanya. Bukhuk bai to kwbangma kok salai mano hai phano evidence to kwrwi aboni. Abono ang sai puila phuru sakha, jodi chao no chaya swnamwi tongo ba chaya no chao swnamwi tongo abo achugwi ma salainai bwskang salo. Abagwi ang abono sanai, jahate jotono neutrally tongwi, jeheta media ni samung to neutrally ma tongnai, kaham no kaham ma sanai, hamya no hamya ma sanai, adwgwino amtwi amtwi thanglai khe chanai hinwi uansukgo ta. Bahai khe uansuk, public torok to kisu borok kok sai tongkha, channel ni power twi ADC no emotional torture khai tongkha, khoroksa EM ba khoroksa leader Tipra Motha ni. Abo bastobo twrwk twrwk nukjagwi tongkha, abo nwng khe bwtwi khe uansuk khoroksa politician? Na, kok kahai se. Abo norok samdi surwi tong, abo to saimano. Haiphano abo kwbangma jagao kwbangma news tam sanai abo ang no, ang prai joto jano mane o kokno ma sao je chwng praino rajnitik politics field o khoroksa khoroksa kok nanglainai, salainai, tonglainai abo chwng nugo. Phiyaba chwng niji bai niji bo tam khe mane tam khe thang khe chwng kaham khe thangwi mano. Tam mane hamya lama no yakarwi kaham khe tam khe thanai. Obo tam khe thanai chwng ma achugwi chwng praino kokno ma salaio. Chwng ese ta rajniti khai tongo, social work khai tongo. Kwbangma jaga chwng nugo hai se. Kwbangma jaga nugwi tongma bagwi chwng o kokno ma sao je chwng to ang to tabuk tam sanai. Kebo to nijini mane niji nokni kokno phatar thang sana kok buya. Tabuk norok bo ang ba nok nukhung kok tam problem wngwi tongo, ang phatar thang buino kham thang sana kok ya. Phiyaba news media rogo to abo tam sanai praino nugwi tongo amtwi jinis rokno. Abo to clarity tamo kubui tamo abo actually kaham khe asol jachai khe salai khe chanai. Karon abo khoroksa khoroksa dusaro bo tini bono hamya sanai, bo tini bono hamya sanai, bo tini o EM hai, o EM hai, o EM hai khaio, o EM twi amo actually amtwi rok salaiyaui bwskango achuk lai sorasori kun jot problem wngwi tongo hwnkha khe a problem aswk wngwi salai khe chan tamni hwnba khe pass taiwi si nok nukhungo se onek somoi kese kereng wngo. Bihik bai bwsai mili malai kok banglai, bwsa bwtwi bihik bahanok misi kok banglai, kisa misa ba mane wngwi mano hai se, karon abo kwbangma khetroni borok phaio o jaga o, ekta jaga ekta nukhungni borok ya, abagwi amorokno twi belai main focus o tubuyawi jodi problem wnglai tongo hwnkhe achugwi salai kheno abo ani mote clarity phainai hinwi uansukgo ta. Buini dophani news channel rok bai, buini dophani newspaper rok bai swijakmani aswk effect ya. Nini ganani borok bai ba Tiprasa Kokborok media rok bai, Kokborok news channel rok bai hamya sajak hwnkhe, wngya wngo hinwi sajak hwnkhe, bobtwi khe nwng norok kha hamya wng ba nwng sak bai kha? Nang to puila phuru saka, belai tam sanai, chwng Tiprasa, Tiprasa, chwng bujima chollainai. Ang belai kha kham waisa waisa nukha hwnkhe, ang se puila phuru saka, joto jaga no divide and rule policy, bini ukulok bo nanglai, bini ukulok bo nanglai. Je abo buini somaj wngya phano Tiprasa somaj wng hai se ang prai nugo. Bini ukulok bo nanglainai, bini ukulok bo nanglai. Amorokno ekta mwthagwi puila ese Tiprasa chwng boha choli hwnkhe, chwng Tiprasa tinam twi bimano wngla khamu. 25ta bosor, 30ta bosor, 40ta bosor je age je laiyuma chwng je nugwi, chwng je nugwi chwng sikha mamani. Sob somoi divide and rule policy khaio hai se. Bo hai, bo irai, tabo ani birudde bo nangnai, bini birudde bo nangnai. Amtwi kwbang Tiprasa rokno thwngwi, thwngpinigwi Tiprasa ses khaikha hai se. Abagwi Maharaj sai tongo bar bar thansa, thansa, thansa wngdi. Thansa je sudu rajniti o thansa mangnai amtwi ya, ani kok mote ta. Joto jaga chwng thansa mangnai. Ta nini media hapar hwntwng, jara tabuk, nini tabuk music line o tongnai, jara tabuk social work khai tongnai, jara somaj sebi khai tongnai, ba je tabuk intellectual borok joto ek wngwi chwng jodi khorang phuar, khorang tisaka hwnkhe chwng tini chwng rokha mankho hinwi chwng saimano, aboni Maharaj dal hai tongo. Chwng thansa mangnai, phiya chwng tamo nukjak, chwng praino nugo. Chini chini bisingo no kisu re kisu tam sanai, boi bo naising malaya, boi bo mane private problem wnglai thanglaio, personal problem thanglaio. Amo so a jinis rokno mwthakya sa chwng tei thik wngmaya hai se. Chwng je private problem, personal problem no chwng abono publicly le tubumani chwng amorokno mwthakya sa, chwng abono solution tubui maya. Nwng bai ang problem tongwi mano hai se. Nwng bai ang kok salai naising malaya wngwi mano, phiya ba abono kwbangma jaga chwng praino ekta jaga ang to praino ma sao jara rajniti khai tongnai hapar rokno bo. Kwbangma rajniti dolo nugo, chini Tipra Motha o simi ya, BJP o nugo, CPM o nugo, Congress o nugo. Tam sanai, tabo o phonai, o phona mili malaya. Tabo nwng bai ang mili maya hwnwi je ang o party o tonglai, ang ongkhorwi teisa dolo thangnai, amtwi je kok ya. Ekta nukhungo problem wngwi mano, phiya amo salai o kolai sukurup lai tongkha hwnkhe, nwng bai ang nini bai problem ni bagwi je tabuk ma party hempar wngnai, dopha hempar wngnai, somaj hempar wngnai, aborokno chwng mwthagwi totally chwng thino nwng sama kok soi chwng kha dukho nang omtwi nukha hwnkhe chwng tei borok bai tongnai, dopha bai tongnai chwng sio, chwng kha khamu kha, chwng belai mwtam thang Tiprasa Tiprasa walaima nukha hwnkhe, suklaima nukha hwnkhe belai kha khamu hai se. Abagwi amtwi rokno mwthagwi ani ekta no ekta message tongnai, jotono mil lai phaidi, agini kokno kwcham rokno poklai, jotono ek khe chwng hinglai mankha hwnkhe tabuk jora tongkho, chwng phiyokjagwi mankho hai se. Hambai. Tei kaisa kok, tei kaisa kok hwnkhe, o koktwma thumnaini kok silchamungno support khlaiwi CPM party ni bwkhaktwi Samir no kubui, Samir je kok sai tongmani abo belai kaham. Tipra Motha no BJP ni B team hwnwi support khlaimani chwng tini nugwi mankha. Tar mane no, dal mein kuch kala. Mane practical tongwi no tabuk Tipra Motha BJP ni B team hwnwi sajago. Totally kaisa political party, kaisa channel no ba kaisa khoroksa koktwma thumnai no support khlaimani chwng nugwi mankha, bahai phirok. Na, abo to jehetu CPM rok to already Tipra Motha ni ukulok nangjak. CPM rok BJP ni ukulok bo nangjak. Tamni hwnba khe CPM rok yakung tola ni ha kwrwi kha, abo jotono sai mano. 2018 BJP IPFT norwi rohorjakha. ADC election o pura zero wng thangkha CPM Tipra Motha. Chwng government phaikha CPM zero. Thanai Bidhan Sabha o bo borok kwbangma bar chesta khaikha Tipra Motha bai alliance wngnani. Onek chesta khaikha, borok jaga sopol wngliya. Borokni bwkhao jolimung tongo, naislemung tongo. Tipra Motha no pore tabuk ang no tabuk simple udahoron rwsi, tabuk tinjon bondhu tei khoroknwi tei khoroksa jolijago. O je jolijaknai borok mili thanglai phai se abo. Tabuk suppose bo ano jolijago, nwng mano jolijago hwnkhe norok naising malai phano borok ek wngwi tabuk ani kok nang thanai, amtwi wngwi thango. Tabuk suppose ani news channel bo tabuk chini mui sai tongkha hwnkhe ba borok bo abono support khaiwi, thikno hwnwi borok bo borokno phone chesta khaikha ta. Eba abo ani mote kubui ya. Borok sao, borok practical ang puila phuru sakha bwle babla, akok kokma sao. Tipra Motha BJP ni team hwnkhe ba, B team hwnkhe tini sorkar o achugwi kwbangma subida state government facility tongkhamu. Chwng tei minister wng mankhamu, doctor kaham kaham mankhamu, deputy CM wngwi mankhamu, kwbangma jaga mankhamu, chwng wngya bwle. Phiya chini jaga ono party hwnkhe Tabuk sa bo kalan minister achugwi norok nukha na kwbangma bo tongo. Ang aro sana thangliya. Kwbangma minister ni nalai tabuk aram khe gari gura kalai guri tonglai khe ma si. Phiya bo chwng Tipra Motha Tiprasa kok uansugwi chwng tabuk thangya chwng sai mano. A kotor a chikono chahu. Abo chwng ta thangkha hwnkha khe chwng ta minister thang achukha hwnkhe chwng ta Tipra kok sai manliya. Same nukha norok IPFT hapang. 2018 phaima yagulo kwbangma Tipraland, Tipraland sama pore assembly thangwi 5 second por ta Tipraland kok sai manliya. Yang para onchol phai chirikhok paio. Aro thangwi sai manliya. Pura bong bwsang bachai sajago Tipraland chwng rimani ani sajago. Phiya bo BJP to chwngno amtwi khe tubui sariya. Ar assembly thangwi bo nukha na chini MLA rok, chini LP song rok. Bera Tipraland khorang tisaka, kwbangma dabi dapha tisaka. At least chwng assembly o Tipra Motha khe Tipraland kok tisaka hai se. Phiya ba IPFT rok amphano tisama nukjakliya. Hwnkhe chwngno bochak bitwi mankha ba. Abo rokno abo political game borok abo Tipra Motha ni ukul nangjak, BJP ukul nangjak, borok abo nangwi abo sanai nw hai se. Hambai. Hingke tabuk je nwng je samani politics o jotono jani ja ukulok ukulok nangnai, bini bo ukulok nango, bini bo ukulok nango. Omo hai khe je nwng samani kok. Hingke tabuk abo khe norokni bodolni bisingo no baithang je profit ni bagwi da abo hai khe ukulok nanglaiwi aro Tipra Motha o party o yasi sujagwi tong. Obo hai khe ono. Na, party o nanglai bole to ekta dol nanglaiya. Ang ta BJP, CPM kul nangnai, CPM, BJP kul nangnai, Tipra Motha kul nangnai, amtwi si. Nijini dol kaisa to kebo nanglaiya. Internally tongwi mano, abo su Tipra Motha simi joto party o tongo abo. Ang no puila phuru saka, nok nukhungo kwbangma borok ni nok borok phaio. Ekla chini dolo sara jagani borok phaio. Kisa misa kete kete abo su Tipra Motha simi ang joto dolo tongo hai se, BJP bo tongo, CPM bo tongo, Congress bo tongo. Abo kisa misa 19-20 wnglaio. Phiya ba je silcha lai hwnmani, a silcha lai hwnma khe abo, tabo ekta party tei ekta party ni silcha lai hwnwi ang a point no sama se. Abo chini Tipra Mothani kok no samani ya. Nwng to tabuk YTF ni GS. Kwbangma jorao chwng nugwi mankha, dal bidal issue no twi norok lama o ongkhoro, choba o ongkhoro. Norok sikla rokni bisingtwi no Tipra Motha kwragwi tongo, eba election no choba o ongkhorwi BJP hai no CPM hai no mechenwi mankha. Obo hai issue rogo norokni naharmung, norokni kok phirokmung, norokni kok kwcharmung bobo hai wngnai khoroksa organization ni GS wngwi, je Tipra Motha BJP ni B team sanai rokno bobo hai kok phirokmung wngnai. Na phirokmung kaisa no tongnai, chwng ekdom straight forward. Ang simi ya kisu chini YTF neta rok bo, kwbangma borok ang pai nukha borok noksa bini phai saka kok rokno. Ekta no message tongnai je, tomang chamang borok da silcha di, evidence tongo, proof tongo, hwnkhe thwngro sadi, evidence proof sara hain borokno, borok muni sunam je sama chaya, abdi rok mwthak di ang ekdom bar bar kokno ma sao, Tipra, Tiprasa swkangna chesta khai di, Tiprasa, Tiprasa kok ta nanglai di, ar nini thani kunu proof evidence kwrwi hwnkha khe ang je uso sanai borokno sai, joto borokno sao, evidence proof kwrwi khe borokno kunu mane ekta kokta silcha lai di, abo belai chaya kwlaio. Nini thani proof evidence tong khe sadi. Kintu without proof, without evidence nwng borok khoroksa haino dus rwui nwng tabuk saya wngkhe kunu lab kwrwi. Abo wngkhe political mileage bagwi ang pura sao. Baksa hwnkhe nijini TRP ni bagwi baksa sao. Baksa nijini kununi bagwi sao. Phiya ba amtwi rokno nongni a kok chikon chikon, kaisa kwnwi kok chikon chikon ni bagwi chini je society je dopha rok abo onek problem kwlai mano hai se. Chwng to thansa wng tongo jorao, chini thansa babe effect kwlai mano. Nor je babe abo sai tongo, amtwi rok sanai. Ang as a YTF sikla hisabe kwbangma chwng obo sanai. Ekta no, ekta message rwna muchungo, amtwi rokno sana mwthak di. Je sama saka, amtwi bwsang salabo jahate amtwi rok chwng tei khana tang thwng, thik ase saka, chwng manikha, abo tangop slip phano khana, ba jes phano khana, phiya ba bwskang salo amtwi rokno tai chini khunju ta khanaya, chwng to kutung, chwng amtwi ta khana muchung liya, onek khana kaisi, onek khana ka tai khana muchung liya, at least Tiprasa rok thansa no swbaina bagwi, Tiprasa ni je hamkrai bai chwng je samkhai tongmani akolok ta nangthwng hwnwi abono message tongnai. Hambai.